Unidade Polísia Marítima, UPM, kaptura sidadaun Indonézia na'in ida, tanba halo atividade peska ilegál iha territóriu nasionál. Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, liuhusi Unidade Polísia Marítima halo patrullamentu iha área Atabae, kuaze tuku 2 liu minutu 19, madrugada, konsege detein peskadór mane ida ho inisiál HR, tinan 49, husi Fatuluka Atambua, RT 004, RW 002, suku Zenilu, postu administrativu Kakulu, Mesak, munisípiu Belu Atambua. Komandante Polísia Munisípiu Bobonaro, Superintendente António Mauluta hateten, kapturasaun ba sidadaun Indonézia ne'e hamutuk ho evidénsia ró ida ho tipu fiberglass Nautilus ne'ebé suspeitu sosa husi produsaun rai-laran Bidau, Dili. Hafoin identifika suspeitu, komandante postu UPM Atabae entrega kedas suspeitu ba Eskuadra PNTL Atabae, koordena ho autoridade saúde hodi halo teste prevensaun COVID-19 no kontinua enkamiña ba Ministériu Públiku. Iha prosesu ne'e koordena mós ho Diresaun Jerál Servisu Migrasaun, hodi prosesa tuir Lei Imigrasaun no Azilu númeru 11/2017. Ba futuru, PNTL Munisípiu Bobonaro kontinua kolabora ho UPM, UPF, hodi asegura soberania nasionál no rikusoin iha tasi no rai-laran. Reportajen Adaza Vieira, Televizaun Timor Post.